John sut Kipana Thupha bung 3. Jesu le Nicodemus. Chang 1. Pharisee ho lah mi amin Nicodemus atiu Juda vaipo khat aumin, chang 2, ama chu janin Jesu henga ahungin ajah a, Rabbi, Pathen a kona hung houhil khat nahi ti keihon kaheuve, ajeh chu Pathen toh kivop louvan melchihna kidang nabol chengse hi koiman abol theipoi, ati. Chang 3. Jesun adonbut in ajah a, Tahbeh a kaseipeh nahi, koi hijongle chunga kona thahpen kit lou chu koiman Pathen gam amu theipoi, ati. Chang 4. Nicodemus chun ajah a, Mi ateh tengle iti pengthah thei ding ham? Aniveina a anu oi sunga lut a peng kit thei em? ati. Chang 5. Jesun adonbut in, Tahbeh a kaseipeh nahi, mi koi hijongle twiya le lhagaova apen loule Pathen gam alut theipoi. Chang 6. Tahsapheh a kona penga chu tahsapheh ahin, lhagaova kona penga chu lhagao ahi. Chang 7. Chunga kona nathahpen kit dingu ahi, tia najah a kasei chu datmo hih un. Chang 8. Hui khu anun nomna lam lama anungjin, nangman agin najanan, hoiya hung kona hoilama acheji nahepoi. Lhagaova peng ho chengse jong chuti chu ahiuve, ati. Chang 9. Nicodemus chun adonbut in ajah a, Hicheng chu iti hithei ding ham? ati. Chang 10. Jesun adonbut in ajah a, Nangla Judate houhil nahin, hitiho chu nahet lou ham? 11. Keiman tahbeh a kaseipeh nahi, keihon kahet kaseiuva, kamu kahetsah u ahi. Ahivangin kahettohsah u hi nanghon nasangpouve. 12. Keiman nangho jah a leiset thu kaseiya, nanghon natahsan loule van thuho seileng iti natahsan dingu ham? 13. Koima vana akalkhapoi, vana kona hung kumlha Mihem Chapa tailou chu. 14. Chule gamthip a Mosen gul adop sang bang banga chu, 15. Koi hile atahsan chanin ama a tonsot hinkem lou anei theina dinga Mihem Chapa hi kidomsang ding ahi. 16. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkem lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. 17. Ajeh chu Pathen in Chapa chu vannoi themmo chansah dinga hilouvin, vannoi mite amavanga huhhinga aum theina dinguva vannoiya ahinsol joh ahibouve. 18. Ama tahsanna chu themmo chang louva ahitai. Atahsan lou vang chu themmo changa um ahitai. Aman Pathen Chapa changkhat min atahsan lou jeh chun. 19. Chule themmo achannau chu hiche ahi. Vannoiya vah ahungin, ahivangin achonnau phatlou jeh in mihon vah sangin muthim adei jouvin ahi. 20. Ijeh inem itile achon phalou jousen vah ahoi. Achon phatlou chu kisosal khante atin, vah a chun ahung jong ahung jipoi. 21. Thutah bola vang chu athilpha bol chu Pathen vanga ahi ti aphondoh nan vah a ahung jin ahi, ati. Jesu chule John. 22. Chucheng nung chun Jesu aseijuite toh Judea gama ahungun, chuin chukoma chun amaho toh aumin baptize achansah jin ahi. 23. Chule John in jong Salim kenga Enon khoa chun twi atam jeh chun baptize achansah in, miho chu ahungun baptize ahung chang jiuvin ahi. 24. Ijeh inem itile hichun John songkula akhum hih laiuve. 25. Hia chu John seijui ho le Juda mi khat kisuhtheng thudolin akinel tauvin ahi. 26. Chuin amaho John henga ahungun ajah a, Rabbi, ven, Jordan gala naumpi athu nahettohsah, ama chun baptize achansah jin, mi jouse ahenga ahung jiuve, atiuve. 27. John in adonbut in, Mi vana kona kipe lou chu ima achang theipoi. 28. Nangho tah keima thuhettohsah nahiuve. Keiman keima Christa kahipoi, ama masanga hin kisol kahibouve, kati chu. 29. Mou akichenpia chu mouchang ahi. Mouchang jol akoma dinga athusei jah a chu ama gina chu hapa kipa jeh ahi. Hijeh a chu keima kipana chu kibulhit ahitai. 30. Ama chu khangtou tou ding ahin, keima kemsuhsuh ding kahi. Vana hung kon Jesu. 31. Chunga kona hunga chu mi jouse chunga chungnung pen ahi. Leiya kona chu leiya mi ahin, leiset thu bou asei ahi. Vana kona hunga chu chungnung pen ahi. 32. Aman amu chan le ajah chan ahettohsah ahin, ahettohsah chu koiman asangpoi. 33. Athu hettohsah sanga chun Pathen chu dihtah ahi, tia amin mohor anam ahitai. 34. Ijeh inem itile Pathen sol chun Pathen thu ho aseijin, atepten lhagao apepoi. 35. Pa chun Chapa chu angailun thil jouse akhut a apetai. 36. Chapa tahsanna chun tonsot hinkemlou anei ahitai. Chapa thu ngailou vang chun hinna mulou ding, Pathen lunghan achunga umjo ding bou ahi, ati. Pathen in athu ngailou ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.